maginhawa sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, tulong niyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Nang ako'y makilala, sikat sa buong madla. Sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, inubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RPN. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. An oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply. Para po sa madikalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality.
Han oras na ini hatod man sa Sendok sa karahayan buot ni Vincent Boyet Nagrampa, punong barangay kana San Vicente Sur, Iriga City. Han oras na ini hatod man sa Sendok kana Naking Spall Water Repelling Station, owned and managed by Puli and Ani Barasina Bagapuro, na makukuha po dyan sa atubangan kana San Isidro Elementary School, tigdi po sa siyudad kan Iriga. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart to Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arong
Tangkayan pag Smart and Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic. Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors: Vice Mayor Marisa Vilitario Howe and family, Nabwa Camarines Sur; Honorable Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City, Mr. Antonio Quiapo Sr. and Barangay Kagawad Clarita Quiapo and family, Inapatan, Nabwa Camarines Sur; Mr. and Mrs. Alvin and Laura Hernandez and family, Lourdes Yang, Nabwa Camarines Sur; Casa RBO
owned and managed by retired Police Colonel Reynaldo B. Orante, Barangay Kagawad, San Vicente Gurong-Gurong, Nabua, Camarines Sur. From the family of the late Victorio Sonias Landong and Trinidad Mendoza Landong and family, Bato, Camarines Sur. Honorable and Mrs. Victor Bong Gastelo and family, Punong Barangay, San Francisco, Nabua, Camarines Sur. Tubig Nabua Incorporated, care of Engineer Philip Bitaw, Branch Manager, Nabua, Camarines Sur. Dandy and Juliet Azurin and family, BAPDA President, Barangay Angoscia, Nabua, Camarines Sur. For the soul of the late Josepina A. Ocampo, prayers from Mr. Jerry A. Ocampo, General Manager, Nabua Water District, Nabua, Camarines Sur. For the souls of Rogelio, Maxima, Elmer, and Pampelo, prayers from Mr. and Mrs. Bernie Bermido, San Isidro, Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Retired Fire Senior Inspector Raul Duran Angeles and family, Nabua, Camarines Sur. For the soul of Lieutenant Eustaquio Sagada, prayers from Erwin Bawing Sagada and family. And Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatma Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal arog kan kabilya, angled bars asing iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto sa Gungunyan. Mga karonda, magdangog na sa programang Pareta Sila Latika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Pareta Asin Latika ni Philip Baracena. Mga tugang, Diyos marhay na aga po sa Sendugabos. Ped sa 19 kita kan bulan na Hulyo, aldaw po kita na Biyernes. Morning sa mga parantabay niya to, dyan po sa Merkado Publiko ka na siyudad nin Iriga. Di sa bilog na ring kunada area, sinman bilog na probinsya kan Camarines Sur. Dyan sa Tercer Distrito ka na probinsya nin Albay. Iba niya to sa lado technical si James Oko. Sa information si Ricky Sagayap. Sa transmitter si Tony Matic Saison. Ano man po na sa indong pinagagigibo sa mga oras na ini. Ribahan po kita digdi sa laog ka na programang Baretas in Platica sa laog nin halos 2 oras na presentasyon. Si Chief PSG Jimmy Guanson pala na yaon duman sa transmitter. Ito na pagparahaluyon na sa tuyang intro. Report! Nasa linya tulos si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Okay, salamat karundang Philip. Dahil ako nagparahaloy, dapat nga kay ni kasubago pa. Anyway, maray na pagkaaga sa mga nagantabay sa tuya. At yan, madadangog niya to karundang Philip, si Ma'am Maridel Verosa, ang pamayo ka na CSW di Iriga. In connection kay itong nangyari baga kasudman na aktibidad dyan sa Sports Center, ini pong
regional launching kan walang gutom program kung saan sa Iriga Ginibo nasambit na pong aktibidad. Sa Iriga Palan karon daw Philip ang mga recipientes kayan o kaya mga beneficiaries na sa lagpas 600 na Irigeños na makakaprobitsar kay ni pong walang gutom program na programa ini kan sa tuya pong gobyerno sa liderato ni Kuyan Presidente Bongbong Marcos. Atiglin ano yan ta 600 sana of Social Welfare and Development. Kaya sa siyudad kan Iriga dakol ang mga nag-urugma and tibad nga rin sa mga masunod dakol pa ang maka-avail kay ni pong card kung saan talagang pinipili karon daw Philip kung bagay itong mga yaon po sa listahan na pinag-aapod iwan nakakaprobitsar kan nasambit na pong programa for 3 years ini hasta po sa taon 2027. At siya na nibang detalyas kay ni yaon kasuudma ang mga hali sa regional office kan DSWD5 and syempre maugmang pinagsabatyan kan LGU Iriga sa liderato baga ni Mayor Rex Cuba Oliva. Bueno, karandang Philip, sa iba pa niya itong informasyon, kasabay man kayan, iyo po ang kasiributan hunyan kan Department of Education. Malangani, igwa po nin programa na pinagpaabot sa tuya and tibada siya makapasiring ako duman mismo. Ini pong calendar year 2024 Regional Brigada Eskwela Kick-Off Program ngunyan pong aldaw and launching kani pong Oplan Balik Eskwela Help Desk na pinag-aapod. Nagpoon ini alas 5 in amay na pagkaaga dyan po sa Seferino Arroyo High School sa barangay San Agustin kan Siyudad kan Iriga. Magkakaigwanin presscon at siyan paghapon kung saan aros maghapon pala ini aktibidad na ini karon dag Philip. Aberda basahon niya to ini pong program of activities na nagpoon nga ni part 1 motorcade alas 5 rin namin na pagkaaga. Alas 6 yaon po ini pong assembly palan kasubago alas 5 motorcade alas 6 tibad nangyari na ini kung nasunod ang oras. Ang part 2 kaya ngunyan alas 8 arrival and registration kaya di po mga participants alas 8:30 and booth exhibits services by partners and part 3 kick-off program yan po ang singing kani pong lupang hinirang sa pagikan Iriga City Folkloric Dancers and prayer sa pagikan Iriga City Folkloric Dancers and Bicol Regional March ABP ini SDO Iriga City March ABP opening salvo sa pagipukan Iriga City Folkloric Dancers acknowledgement of guests and participants sa paagi ni Dr. Noel Cabaltera SDOD Chief SDO Iriga. Welcome remarks sa paagi po ni Dr. Mariano de Guzman, School Division Superintendent SDO Iriga, and Honorable Wilfredo Rexy Olivas ang sa tuya pong City Mayor. Yan po ang inspirational messages. Dr. Gilbert Sadsad, Regional Director, DepEd Regional Office 5. Si Honorable Vincencio Renato Luigi Villafuerte, Governor Kamsur, maabot po. Honorable Luis Miguel Migs Villafuerte, Representative 5th District, Camarines Sur. Intermission number sa pagikan Iriga City Folkloric Dancers. Ceremonial turnover of support for calendar year 2024 Brigada Eskwela. Selected partners ini. And then ini pong guidelines in the implementation of calendar year 2024 Brigada Eskwela. Maria Cristina Barroso, Regional BE Focal Person. Closing message sa pagi po ni Bibiano Centillas, Assistant Regional Director, and acknowledgement Engineer Ronald Asis, Chief ESSB, Maylani Galicia, ASBS SDO Iriga, and closing salvo Iriga City Folkloric Dancers. And at yan hapon alauna, part 4 ini, launching kanipong Oplan Balik Eskwela Help Desk sa pagi po ni Mayflor Marie Jumamil, Head Public Affairs Unit. Ceremonial
Brigada Eskwela activities, and then Panhuri, press conference with media partners on Brigada Eskwela and Oplan Balik Eskwela. So yan ang kabilugan Karondang Philip. Kaya po mangyayari sa ngunyan, kasiributan man ka Department of Education. And linalauman niya to na nagpuna, baka nga ni Kuyan. Kung nasunod ang oras, dapat tapusin ang motorcade kasubago pa. And ngunyan alasot ang schedule, arrival and registration. So, Karondang Philip, tibad at siyan, tagyan na sila mismo or mga pag-iriban niya, tuya na po sa venue. And pwede ka makalamag after kan program para po sa press conference at yan, alauna ni na pagkahapon. So, gikan sa location, Karondang Philip, Glenda Diaris reporting. Field Report! Salamat Ate Glenn sa mga heras mong informasyon. Napit sa opening salvo ka na Brigada Eskwela, ngunya na pagkaldaw, kick-off. Na gigibuhon dyan mismo ang pagpuon sa Severino Arroyo. Yan sa Barangay San Agustin, digdi po sa Siyudad Can Iriga. Kaya pala si Commander nagdaranan sarong bulig na batag para sa mga mabrigada. Sa pada na raw nga itong batag sadto tag kung nga nag-order ka na kang sadman na teacher. Ipakain nga sa mga nagbibrigada. Ay, maray yan. Batag-batag sana mo na kita. Ta iyo po yan ang bastante ngunya ng mga panahon digdi sa Siyudad Can Iriga. Minsan nga ni nalalapa na lang bagaan kalibo. Dahil napiga haharabon pero kan mga panahon kadakol kan mga nagiikit pa kan batag ngunyan mayo. Gam-gam na lang ang nagpaparatira kan hinog na batag. Nangangahulugan bastante. Ana kalibong batag ngunyan ng mga panahon. Kaya pwedeng mag-abil talaga kan programang Walang Gutom sa Iriga. Batag sanaan katapat. Ana programang ini kana DSWD. Rinibo bagaan mga taga-Iriga. Ano yan to? 600 sa namuunan nakakaabil. Kaya puta daw yan ki DSWD. O ki City Social Welfare and Development Officer Ma'am Madel Berosa. Kung ano sa indang criteria dapat digdi sa pagpili kan mga matatauan kaining programang Walang Gutom sa Siyudad Can Iriga. Pero yan itong udama wawatak, udama tatagak, dadagdagan ko pa yan. Udamig alop sa Iriga. Di nagray nangod, kinuda na mag-alop sa Iriga. Dawa turog, perming busog. Yan ang mga magagayon na programa. Sabi nga ni, kayan, kanya-kanyang pakulo ang mga nanunungdan, ang mga politiko. Digdi sa probinsya kan Camarines Sur, alagad kan magkaigwa po ng graduation duman sa Baaw Community College na pinaggibo duman sa Puerte Complex sa Capitol sa Pili Camarines Sur. Pigahanap su pamilya Villa Puerte tanisaro. Mayong nag-atindir sa sinambit ng okasyon. Sa sindakutan mga mataunin mensahe si Congressman El Rebella Fuerte kan 2nd District, si Governor Luigi Villafuerte. Uita mga oda. Anyari? Sabi pati kay itong mga magurang kan mga nagpagraduar. Garo ngayon nanganganaan na ni Yasi Prisman. Dati nga may pagugum duman sa mga naggraduar kan nagtalikod na taon kunyan niya mayo nata mayo nga ning nag-attender sa duwang darakulang politiko digdi po sa probinsya ng Camarines Sur.
Ay pambihira pag-arog na kayan. Representante lang so yaon duman. Tapos si Bukal siya na noble an Bukal kan Ringconada area na iyo po ang chairman kan Committee on Education diyan sa Sangguniang Panlalawigan kan probinsya ng Camarines Sur. Report! Kundi nasa linya pala si Karondang Raquel. Karondang Raquel, pasok. Salamat tabi Karondang Philip. Good morning sa imo asing sa Gabos sa Gantabay. Ini tabi in connection tabi Karondang Philip kang pagkunyang kang Brigada Balikin Eskwela at ng pagtukaw kang bagong sekretaryo kang edukasyon. Nagkapirang grupo kang Teachers Associations idi sa Rion Bicol. Ang naglalaom na matutugunan na ang haloy na nidang hinurot na daan ninda ini sa kamagtukaw si Vice President Sara Duterte bilang sekretary kang edukasyon kaya alam da baga natawan ning solusyon ini and naglaom sinda sa pag-asumir kasudma ni kabagong sekretaryo kang edukasyon mabubuhayan liwat ang nagkapira niya tong teachers o na itong mga teachers sa pampublikong eskwelahan ta kung magigirumduman pinag-turn over kasudma officially nang naghali bilang secretary kang education si Vice President Sara Duterte pinag-turn over na niya si Secretary Senator Sani Angara kasudma and gunyam officially na ang enot na aldaw pagpuon man kang nagkapirang kick-off ceremony kang brigadas balik eskwela kung magigirumduman mo tabi karon the Philip masya mga iba niyatong teachers igdi sa Ringconada area, particularmente di sa syudad ng Iriga, ang haloy na nid ng kinukunyan. Ito baga mapadapi sa pag-implementation, kang full implementation, kang Magna Carta for Public School Teachers. Tapos itong welfare provisions, particularmente nasa ng mga health benefits, hardship allowances as in ang overtime pay. And sa rupa sa pinagkukunyan ninda, na sana mabawasan man ang sinang pinapasan ng mga administrative tasks as in ang padagos na pag-review sa K-12 program. Saro yan baga tabi karon ng Philips haloy na nindang inuhurot na dagdagan ang sahod kan sa tuya mga teachers na araman niya to talagang magabat ang responsibilidad kang pagiging maestra. Sabi nga ni kayan ang oras mo nakalatag dyan, minsan napapabayaan na ang sanidang pamilya. So naglalaom sila tabi karon ng Philip na matatawan ini ni magkakanigong atensyon kang bagong tukaw na sekretary kang edukasyon na sa pagian ni Senator Sani Angara. Karondang Raquel, pati nga ni agom napapabayaan na kan teacher. Iyo pa, arog di ma'am. O teka, ang agong mo, maestra. So namamatayan kang pamilya. Minsan nga ni tabi karon ng Pilipina nakaulay ako na itong para sa indang aki na lang na estudyante man minsan napapasiring pa sa iyang estudyante araw ka kung mayong notebook minsan nagtataod sinda mayong ballpen mayong lapis papel nahihirak sinda taahlangan man ngayon nasa lokang classroom ma-left behind saro bagayan sa pinagkukunyanan ngunyan kang Department of Education na mayong mabayaan gabos makatuod paano nga naman da makakatulan sa rong aki kung mayo man lang nga ni maski notebook o lapis papel mayo kaya minsan ang teachers iyo ang nahugos sa sabirin nindang bulsa dahil man pati dahil ni-reimburse. So, dahil man covered sa MOOE. Kaya, ang kahurutan nila, lang kawan man ang sa indang sweldo. Tangani, kung sakali na may mga pangangaipuhan sa lokang classroom, dahil na mahagad sa division sa araman yato na ang sa DepEd hidya ko umana araw kaya na magpaluwas ni nga pundo dahil kadali-dali bako da akong may bastante sindang sweldo tabi karon ng Philip may masususteniran sila sa pangangaipukan sa idang classroom. Maray dyan sa banwaan ka na baaw, may nagirumduman akong sarong konsyal ka ito na sigan panaunin mga school supplies pag maburukasan ang klase. Iyo, aron ko yan. Harog na unya na prolaugan. May mga baka igwa. Sa aram mo, madali na ang Oktobre. Madali na baga. Aram mo na pa, aram na niya to yan. Pag Oktobre, matik na. Mga mapa. Dahil, digdi sa Iriga, karumayo man lamang kaya tatao na konsyal. Ka na, baka makaisip ang mga nagkapirang konsyal kay ni Siyudad ng Iriga. Mientras tanto sa iba pakitang bareta tabi karondang Philip, pinagkumpirma ni PBOX ngayon, Observatory Center Resident Volcanologist Dr. Peter Paul Belmonte Alan, sa nagkaigwa ni phreatic eruption, ang bulkan ngayon, ala sa kasuudma, ala sa East 16, kasuudma, Hulyo 18.
Pasado kaya sa report ay pinapalawas kang Cebu. Aabuton sa 200 metro ang ibinugang abo kang bulkan mayon. Mientras tanto, sigun kaya lani, sadit man lang ini as in pinaglalauman talaga ang siri na aktibidad kang bulkan mayon. Mantang da ipaman sinda nahihilingan o da ipaman nida nahihilingan ini ning ado pang kasong abnormalidad. Kaya lang pa inclination kaya ang tabi karon ng Philip na ngapudan ang kunyan kang Albay Public Safety Office siya pisina ni Aximo Research Division Head Eugene Escobar na matapos ang pag-update ng syudad. Kay po ang tabi karon ng Philip na itong naon sa PDC kang bulkan mayon maglikay. Kasi kung hindi nag-update sa syudad kang tabako asin malilipot kang banwaan kang malilipot, katakot kay ni maglilibot pa man ang ahensya pa ka mga banwaan na nasa laog kang 6 km Rangers Permanent Danger Zone kang bulkan mayon. Kay bana nasa ang syudad ni Legazpi asin Ligaw, siring man ang mga banwaan kang Kamalig asin Daraga. Ipigpaliwanag kang opisyal na obheto kang makako ang datos na magamit sa plano kang probinsya para magkaigwan ng permanenteng recreation site. Ini ang nahilinidang long-term solution kang ahensya tanani matawan ni chance sa mga beneficiaryo na malocate asin magkaigwan ng permanenteng istaran dahil na nga ni maapektahan kang kada pag-alboroto kang bulkan mayon. Target man kang nasabi ng ahensya ang pagtipo ni mga datos sa laog ning tulong bulan, alagad sa posibleng subot ini mapahiwas pa, depende sa dai pinaglalauman kang kamugtakan kang panahon. Diyatas tansi pinagdugan pa kang opisyal tabi karon ng Philip, na dakulang tabang ang mga naka-install na ring goggles o goggles na palibot ng bulkan mayon panganing masukol ang bulkan kang uran asin makapagtaong patani sa publiko sa inkasong na sa peligro ng pagdaos-dos ang mga lahar sa bulkan mayon. Ipigpaliwanag pa kay ni lalo na ang opisina kang Aximo sa kakang Cebu sa syudad ni Legazpi na pinapangalad pa man agad giraray ang paglaog sa 6 km permanent danger zone sa may bulkan mayon. So yan tabi karon ng Philip ang update sa bulkan mayon na nagpapahiling na naman ning paghiro-hiro. Alagad sabi kang opisina ni Dr. Paul Alanis, phreatic eruption lang ini asin sa presente nakabandera pa ng Gadgiraray ang alert level 1 sa bulkan mayon sa syudad ni dyan sa probinsya ng Albay. Diyan tabi karon ng Philippines sa tuyong mga heras na informasyon sa lado lokal sa lokal sa imong programa halitabi sa location Rafael Cáceres reporting. Field Report! Salamat karondang Raquel sa mga dugang mong informasyon. Hali dyan sa luwas. Paano po kitang 34 minutos makalampas na alas 8 nin pagkaaga. Antes kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Kung sa pagtulog may problema ka at lagi na lang dilat ang iyong mata, huwag nang mag-alala pagkat nandito na Yiling maaasahan. Magdamag na di ka pa rin nakatulog habang mga kasambahay mo'y himbing na insomnia na yan. Yiling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Yiling ang kailangan. Gusto mo ba ng straight na mahimbing na pagtulog? Gusto mo ba ng 8 oras na pahinga at walang abala? Karamihan sa mga kulang sa tulog ay nagkaka-insomnia. Kaya andito ang Yiling para makatulong sa ating pagtulog, lalo na sa mga di makapahinga ng dahil sa insomnia o dahil may mga kondisyon at naantala tuwing natutulog. Ang hindi po natin napupuna dahil sa araw-araw nating gawain ay ang pagpahinga ng sakto sa oras. Magyiling na! Pakinggan natin ang isa sa mga nakagamit na ng Yiling. Ang problema ko sa ngayon, hindi ako makatulog. Ang ginawa ko, nag-Facebook muna ako. Hindi pa rin ako makatulog. Nasubukan kong uminom ng Yiling. Ayun, ngayon masarap na ang tulog ko. Ang insomnia ay nakakadulot rin ng pagtaas ng hypertension or alta presyon
At kung hindi ito maagapan, ay nagdudulot ng pagpalpitate ng puso na bumubuo ng iba pang sakit sa puso, sa utak at sa bato. Kaya, para sa mahimbing na tulog, maghiling. Ang Yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Magandang araw po sa inyo, Miss Daisy. Magandang hapon po. Ano po ang naitulong ng Yeling sa problema nyo? Ako si Daisy Cruz. Ako ay 29 na taong gulang na. Nagtatrabaho po ako bilang isang call center agent. Kumusta naman po ang kalagayan nyo na gumamit kayo ng Yeling? 3 araw na po ako nahihirapang matulog sa hindi malamang dahilan. Mayroon din akong diabetes kung saan ang aking mga binti ay sumasakit na. May nagrekomenda sa akin uminom ng Yeling at naging maayos ang pagtulog ko. Nakatulog na ako ng mahimbing at saka di na lumala ang diabetes ko. Sana po ay tuloy-tuloy nang guminhawa ang pakiramdam nyo. Nagpasalamat talaga ako at nagkilala kong Yeling para sa patuloy na maayos ang aking karamdaman. I'm Alberto Arma from Manila, Quezon City. Before, ako po ang nagtatrabaho ng salon manager. Mayroon akong bukol. Pinatignan ko ito sa doktor na sabi nga going to cancerous na. Marami siyang niresita sa akin mga gamot, ngunit wala pong effective. Nasusubukan ko ng Yeling, maganda pala ito sa katawan ko. Yung bukol ko dati malaki, ngayon pa unti-unti lang siya. Pati sa pagtutulog ko kasi napupuyat ako palagi. Minsan napapansin ko kumikirot, ito iniinom ko. Makakatulong ang pag-inom ng Yeling sa pagpapahinga para sa pagising ay feeling fresh at magaan ang pakiramdam. Hindi madaling mapagod, kalmado at may lakas ang immunity laban sa anumang sakit. Ang Yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ako si Janice Bacos, 49 years old. Isa akong housewife at online seller. Matagal akong makatulog dahil sa insomnia at UTI ko na palagi akong bumababa para umihi. Dahil dito, naghanap ako ng solusyon. So nakita ko sa internet yung Yeling. Nagpapasalamat ako sa Yeling dahil makatulog na ako ng maayos at hindi na ako umihi sa madaling araw. Problema ko is hindi ako makatulog dahil sa insomnia. Nirekomenda sa akin ng kaibigan ko ang Yeling, kaya bumili ako sa butika. Pagkatapos kong kumain ng hapunan, ininom ko siya. Maraming salamat sa Yeling. Sarap na ng tulog ko. Kaya minuntain ko na ang Yeling. Yeling, magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Yeling ang kailangan. Ang Yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ang sakit sa bato ay huwag ibaliwala dahil maaari itong humantong sa malalang kondisyon na kung saan nagkakaroon ng damage ang kidneys at hindi na ito nakafilter ng mga toxins at humantong sa iba't ibang sakit tulad ng diabetes, CKD, kidney failure, hypertension, UTI. Kapag hindi gumagana ang ating kidneys, ay lalo itong pinapataas ang ating blood pressure, nahahantong sa hypertension at iba pang sakit sa puso. Ang sakit sa kidney ay kadalasang resulta ng pagkain ng matatamis, junk foods, sobrang pag-inom ng mga pain relievers, at sobrang pag-inom ng inuming alcohol. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Uy, ang daming pagkain. Ang sarap-sarap. Yes, I miss you, buffet. Hala, Mare, di ba meron kang karamdaman? Minimize sa mga kinakain, lalo na sa matatamis at matataba. Kasi di ba sabi mo ayaw mo na maulit yung mahihilo at nangangalay at masakit na likod mo. Naku Mare, lagot na naman tayo sa trabaho niyan. Alam ko, Mare. Pero, ano kasi itong pagkain? Sayang naman, hindi ko matikman. Kumusta na pala ang lagay mo? Nakatulong ba ang kidney care na binigay ko sa'yo? Ay, oo. Kaya nga akong sayahin ngayon eh. Simula nang ininom ko ang kidney care, unti-unti nang bumabago ang katawan ko. Di ko na nga naramdaman yung mga sinasabi mo eh. Normal na yung ihi ko, masarap na ang tulog ko, tsaka bumaba na yung creatinine ko. Para nga akong nawala ng tinik. Oo nga pala. So nakatulong ang kidney care sa'yo. Sige Mare, kain na tayo. Pero, konti lang ha. Kasi may sakit ka na.
Yes, Mare. Salamat sa payo. Paminsan-minsan lang naman itong masarap kumain, kaya tuloy ko lang ang pag-inom ng Kidney Care. Ang Kidney Care ay may pomegranate, panlaban sa toxins at nagpapanormal ng creatinine levels. You care? We care! Kidney Care! Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga, napakahilig sa maalat. Ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako nagpa-check up sa laboratory ng creatinine. Ay naku po, pagkataas, above normal Padala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal na ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay isang natural kidney cleanser. Sa tuloy-tuloy na pag-inom nito ay makakapagbigay ng proteksyon at nakakatulong upang makaiwas sa mga komplikasyon. At huwag din kalimutan ang pag-inom ng 8 baso ng tubig araw-araw. Kaya uminom ng Kidney Care araw-araw upang mapabuti ang kalusugan ng mga kidneys para hindi humantong sa malubhang kalagayan. Ako po si Dina, isa po akong store attendant. Nakakapagod din sa trabaho kasi lagi na lang po sumasakit ang tagiliran ko. Noong nagpa-check up ako, may bato pala daw ako sa kidney. Tsaka mataas yung creatinine ko. Sinubukan ko yung Kidney Care, may lumabas na mga kristal sa ihi ko. May 1 linggo ko na nararamdaman na may epekto sa akin. Ngayon, nawala na yung sakit sa tagiliran ko. At hindi na ako uli nagka-UTI at normal na yung pag-ihi ko. Kung kayo ay may mataas na creatinine, uric acid, may problema sa pag-ihi at kidney stones, may UTI, tamang-tama po ang Kidney Care sa inyo. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. Kung ikaw ay may problema sa kidney tulad ng kidney stones o bato, impeksyon, nagpapadialysis, sakit sa pag-ihi, kidney failure at iba pa, subukan ang Kidney Care. Ako si Lito Garcia, real estate agent. Padala sa na-experience ko yung pag-ihi, masakit din ang likod ko. Inisip ko na na magpa-ultrasound, nakita nila na may batong maliit at saka isang malaki na try ko daw yung Kidney Care. Pag-ihi ko, naramdaman ko masakit, yung pala lumabas na yung bato. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. At mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay binubuo ng mga natural na sangkap. Isa na dito ang pomegranate na may mabisang antioxidant, mapalakas ang kidney at binababa nito ang inflammation o pamamaga, lalo na sa may diabetes na nahihirapan sa pagsala ng dugo. Sa tuloy-tuloy na pag-inom ng Kidney Care ay nanonormalize nito ang pag-filter ng dugo sa ating kidneys. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Magandang araw mga kaibigan! Narito ang mga benepisyo ng pag-inom ng iBerry araw-araw. Taglay ng iBerry ang natural na sangkap ng iBright extract at bilberry berries. Sa may malabong mata dahil sa diabetes, eye strain dahil sa PC at gadgets. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan, 17 pesos per capsule. iBerry, ang inyong kasangga laban sa malabong paningin. Balik po kita digdi sa tuyang programa.
rapiga tatry takot ang makontak si Provincial Director kana Department of Trade and Industry si Sir G. Ablan. Hindi po sa probinsya ng Camarines Sur kaya lang pero nabudol na naman ako Sana smart sabi all access 15 days and 99 pesos mala na tamayo na lugod tulo sulod. Dahil panganay sarong simana ay pambihira. May kalungkutan talagaan na smart. Sabi digdi pagirumdom, sarong post nagwawarak dapit sa subot Malayulanda na bagyo na matama sa nasyon, pambihira. Iwasan ang paniniwala asin pag-share kan impormasyon halis sa mga day kumpirmado asin bakong reliable na sources. Para sa lehitimong informasyon updates, magduman sana sa official Facebook page ka na Pag-asa para sa kamugtakan kan panahon. Ay nganing automatic man na simbag ni Sir G. Ablan. Next time na sana. Naiintindihan man po kita. Text ko man yan si Sir Jerry Navarez ang LTO chief dyan po sa Ligao City kundi talagang inabot nin kadimalasan ang sa kuyang load. Nakaka-text na lang pero dahil nakaka-upload. Hoy, good morning Palanki, punong barangay Vincent Boyet Nagrampa kana San Vicente Sur digdi po sa siyudad kan Iriga. Kiring man ki Kagawad Johnny Nacario. Takol pala ng mga pinaghahasing proyekto. Si punong barangay Boyet Nagrampa kana San Vicente Sur. Pinaguhurot niya ki Yusek Niña Taduran kana Department of Agrarian Reform na mapabulusan na pundo ana pagpapakongkreto kana tinampo paghaling Santa Cruz Sur pasirin dyan sa may San Vicente Sur, La Trinidad sa portion po subuot kan Arukay. Kaya kan mga nagtalikod na aldaw nagkaigwa palansindan ng joint session an tulong barangay an Santa Cruz Sur asin man an San Vicente Sur bali man an barangay La Trinidad kung marealisar na po an sinambit ng proyekto hindi ako napapasala halos nasa 50 milyones de pesos an pundo dapit sa pagpapakongkreto kana tinampo paghaling Santa Cruz Sur pasiring dyan sa barangay La Trinidad maagi sa San Vicente Sur. Itong rapid exit bypass road digdi po sa siyudad kan Iriga nagapapadagos man an pagbugtak ni daga kumbaga road opening
Talimang taon palan ang plano kaya na totalmenteng makongkreto ang tinampo paghali po digdi sa may San Isidro, maagi sa San Jose, maluwas duman sa Santa Cruz Sur. Maagi pa sa porsyon ka na Pransya. Dakulang tabang po inidigdi sa mga taga-Iriga na kumbaga itong mga mapasiring dyan sa probinsya kan Albay. Hali duman sa siyudad kan Naga, pasiring sa probinsya kan Albay, vice versa. Kumbaga dahil na sinda maagi digdi sa kasentruhan kan siyudad nin Iriga, makakaiwas na po sa traffic. Pag totalmente nang nakongkreto ang tinampo paghali dyan sa naon ng bita ng mga barangay, digdi po sa tuyang siyudad. Pero nasa linya man si Karondang Atan, pasok. Arestado ang duwang personahe sa ipinagsagibong magsuway na anti-illegal gambling operation kan mga personahe kan Ginubatan Municipal Police Station MPS sa Banuan kan Ginubatan Albay. Ang sinambit na mga akusado pinag-arestar sa pagbalgar sa Akta Republika Numerado 9287 o ang mas bistado bilang bukis o pagdadagdag ng pinalidad sa ipinagsagibon ng illegal number games arong kanweteng, bulang, bingo, masyaw, asindakol pang iba. Sigun sa Ginubatan MPS, nagkolektar subot ang saro sa mga akusado ng kwarta sa saro sa mga personahes o posture better kan sinambit naman na hepatura. Dinuli digdi, ipinagtumbiskar ang sinambit naman ng mga illegal gambling paraphernalia asin man pinag-arestar ang mga sospek. Enot na nadakop ang sarong babae sa ipinagsagibong operasyon alas 12:30 ng pagkahapon sa Purok 8 Masarawag, Ginubatan, Albay, kan Sarong Aldaw. Sa pagsagibong man din parehas na operasyon alas 9 din pagkaaga kan nakalis na Aldaw kasudba sa barangay Magiron kan parehas na banwaan na arestar man ang sarong lalaki kung saan igwa ininin pig-rekomendar or pig-komendar na piyansang maabot sa 120,000 pesos para man sa pagbalgar sa Republic Act 9262. Ado ang naarestar na suspect, kapot na kan sinabit naman na hepatura para sa magkakaligong disposisyon. Dugang na informasyon sa lalo lokal, Kabarkada Karonda, Jonathan Oliva, reporting. Field Report! Salamat Karondang Atan sa mga dugang mong informasyon. Hali dyan sa luwas. Duman po sa siyudad kan Naga, liwat na nakasamsam ang onin sobra sa 200,000 na kantidad ka na illegal na droga hali sa tulong drug personality sa pinagsagibong buy-bust operation sa Zona 3 Barangay Tabuco sa naon ng bita ng siyudad. Pinagbistuan mga naaresto na sarong 32 anyos na lalaki, sarong driver asin residente kan San Antonio, 33 anyos na construction worker, residente man kan Del Rosario, asin sarong 36 anyos na rumboy na residente man kan Del Rosario, gabos sali sa Banwaan kan Milaor, Camarines Sur. Sa nakalap na informasyon kan Naga City Police Office na pag-araman na nakabakal nin sarong sasi kan pinagtutubudan tiyabuan posture buyer sa mga sospetsado sa kantidad na 500 pesos. Afera sa buy-bust item na kumpiskar man sa mga suspect na 11 na sasi pakan illegal na droga. Sa pangkabilugan, nagkakantidad nin nasa 238,000 ang mga nakumpiska na illegal na droga. Sa ngunyan, nasa kustodiya naman kan mga autoridad ang mga suspect para sa magkakanigong kapadusahan.
Talagang grabe pagiraray po ang shabu o ining illegal na droga. Dakol pagiraray nagbabariwas. Kundi ang karahayan lang yan ta mayo nang nagkakaturumbang gayong mga Pilipino. Kung arog kan panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte, kadakol kan mga bigla na sa mga minatumbang Pilipino na subot mga embelto sa illegal na droga. Itong Operation Tukhang, talagad sa mga Chinese na bulto-bulto ang droga kay ito, mayo lamang nababaritaan na minatumba. Ang nababaritaan nakakadulag o baka pinadulag. Kaya iba ang dalagan ka ito sa kampanya sa illegal na droga kumpara niya ng mga panahon. Tapos inimam pong padagos mana na sinasagibong internal cleansing kan Naga City Police Office sa indang linya datanganing mamantinir ana kredibilidad kana sa indang ahensya. Sigon ki Police Lieutenant Colonel Dario Sula, Deputy City Director for Administration, kasabay kan sa indang kagustuhan na mamantinir ang kalinigan sa laog kan NCPO. Nagsasagibo sindanin man iba-ibang mga aktibidad arog na sanaman kan mandatory drug testing sa indang mga tauhan. Dapat pa man digdi, igwa naman na subot sindang mga naplantsaran in administrative case sa indang mga personnel na nasasangkot sa mga illegal na aktibidad. Kung sain ang iba sa indan na resolba sa paagi kan pagpataw nin magkakanigong mga penalidad, mientras na mga tauhan man na nag-awul na anday man makakaresibikan sa indang mga benepisyo dahil sa paghali sa serbisyo na mayong paaram. Sa ngunyan, pinagpasalamat man kan opisyal na sagkod sa ngunyan, mayo pa man na aresto o nakukulong na miyembro kan sa indang linyada dahil sa kasong kriminal. Imarhay, kapag arog kayan. Hoy, happy birthday pala ki Aldrin Orlanda dyan po sa Balatan, Camarines Sur. And sa gabos na mga nagkukumpleanyo, happy birthday sa Indo. Musta man ki Manay Hilda Rambuyong, ki Manay Pinagunawon dyan po sa Santa Teresita, digdi po Siyudad Caniriga. Siyempre ki punong barangay Eduardo de Maiwat ka na perpetual health. Inaapod na parina. Kumusta man ki Consyal Boboy Villanueva Jr. Asin man ki Ma'am Impay. Remar Ebasco dyan po sa public, asin man ki Ma'am Mini Bagayawa. Hindi po yan sa Santo Domingo sa Siyudad Caniriga. Saka sa Pamilya Esplana, Pamilya Bristain, Pamilya Pamilya Salcedo dyan sa naunang bita ng barangay. Ano na daw itong mga nagluluwas na isyo? Dapit sa nakaribay na punong barangay kan Barangay Santo Domingo. Si punong barangay Chopelo Ebareta na double compensation. Nagtatrabaho pa sa Prime Water, Iriga City Water District, Pambangi. Una ko may kunyan ka ini sanksyon an Civil Service Commission pati naman ang Department of Interior and Local Government. Ano po yan tapig tutugutan ang arog kayan?
Pero unfair man yan sa ibang mga barangay official kan naunang bita ng barangay. Tapig ko kontra ini si punong barangay Chopilo Ibarreta kundi pero nakakalamang man pag-abot sa arog kaya na sitwasyon. Saka ito nga ni kan mga panahon sa Kasoreko pinapili sa mga empleyado arin ang gusto nindo magin punong barangay o magin empleyado kan Kasoreko 3. Nagderemiter baga sa pwesto po sa mga nagkandidato liwat na punong barangay. Sa ibang mga barangay na empleyado kan Kasoreko 3. Ano yan? Diyan sa Prime Water, Iriga City Water District, arog na sa Nakiton. Adakol po kan naghahapot sa bagay na iyan. Amigo ko man ini, si punong barangay Chopilo Ibarreta, batchmate pa. Hindi dapat sindan magpaarog, maging ehemplo, modelo sa indang barangay. Unfair man yan pag abot sa ibang mga barangay official. Masabihan ni ba? Arog na sa napalan nga kayan, pwede man palan ngayang magkapot ni duwang posisyon. Ang sarong barangay opisyal. Sa kung pakakaugkuron po, bawal yan sa Civil Service Commission. Parehas baga gobyerno na pinagtatrabahuhan. Kining Prime Water, Iriga City Water District, under po ini kan Local Water Utilities Administration. Naging GOCC ini. Kumbaga, semi-private, semi-government. Hoy, kumusta man ki retired Air Force Alex Celeste, ki grande asin man ki dating kagawad Lowilieno, kan Antipolo Old Nabwa Camarinesor, siyempre sa UNEP High School Batch 87. Kaya na lamang nagpaparamdam si Freddy ha. Kung ano na nangyayari sa UNEP High School Batch 87. Dati po pirmi aktibo si Freddy Panga. Pag-abot sa pagtataonin mga informasyon kung ano ang pwedeng pagkaabalahan ka na UNEP High School Batch 87. Ngunyan garo na punok. Anyari? Nagapakol na sa 16 katawan binawianin buhay makalis na masulo ang sarong mall sa China. Kan saro binaha duman sa China, ngunya na naman sulo sa mall. Nagpuon ang kasulo sa inot na eskalon kan sarong 14 eskalon na edipisyo na namumugtak sa Sigong, probinsya ka na Sichuan. Maabot man sa 30 katawan salbadong nagpaluwas kan mga rescuers sa nasambitan ng edipisyo. Pig-abot man in 13 oras antes dagusan na napuho ang nasambitan ng kasulo.
Sangon niya, nagpapadagos pa na pagguno kan mga autoridad ng impormasyon manungod sa kausa kan naon ang bita ng kasulo. Nagbabalik si Karondang Raquel, pasok. Salamat tabi giraray Karondang Philip, good morning sa imo asin sinabot sa Gantabay. Sa tuya pang tuwan informasyon sa lado lokal, maugmang nag-atubang si Congressman Elizalde ko ka ako Bicol Party List sa mga taga probinsya ng Albay asin pigpahayag kay ni na siya may tiwala nagtutubod na si Congressman Elizalde ko bilang siya baga ang nakatukaw na House Committee on Appropriation Chair na maaabot pang Bicol Region ang pagiging rice self-sufficient para sa taon 2027. Iyan ang pinagsabi kang Bicolanong Sulong na kaipuan ng bastanting irigasyon para sa mga paraumatan ni mapatas ang ani kang produksyon kang bagas i-design kerong kabikulan. Sigun man kaya sa naging kapayagan kang National Immigration Administration o NAIA Bicol sa pagiyan kang opisina ni General Manager Gaudencio Rivera ipigpahayag kay ini na sa pag-aadal sa ngunyan kang Philippine Statistical Authority nasa 65% pala ang pagiging self-sufficient kang Bicol pag-abot sa bagas mantang nasa 50% man na developed area pa lang ang maayos na nagagamit ang irigasyon igdi sa Bicol Region. Kaya man target ngunyan kang Congressman, kang ako Bicol Party List sa pagyan ni Congressman Elizalde ko na maabot tabi Karondang Philip ang 70% hasta 80% na pag-develop sa mga irrigation sa riyon sa paagi kang pagtataon ng pondo sa mga proyekto asin programa kang NIA enot na igdi ang 1.5 billion ng pondo para sa pagpapatindog sa mga solar irrigation projects igdi sa Bicol tanganing magsuportahan ang lado kang patubig sa gabos sa pinag-uumakan sa mga kababayan sa tahaw naman kang hararayo asin haralangkaw na lugar na masakit ngani na magkuyang kang patubigin sa sinang pinag-uumang paroy. Ipaplano man kang kongresista na ayuson ang rice certification law tangani makapaglaaning bastanting pondo sa pagpapauto basin padagos-dagos sa programa kaniya para sa mga paraumang Pilipino. Grabe man, subuot na makakatabang ang pagkakaigwa ng third cropping and planting session sa parauma igdi sa Rion Bicol sa tabakang contract farming kung sa nilalauman na makapagtatao ni mas baratong presyo kang bagas. Mantang nilalauman man ngunya na bulan ng Setyembre na iba niya itong mga kababayan na parauma makapag-aani na kabilang na ang programang contract farmer kang National Irrigation Administration. So salamat kay Ma'am Sally Loses sa pagpataw ka na sa tuya kang informasyon na ini na magbisita mismo dyan sa syudad ng Albay. Si Congressman Elizalde ko na magkaigwa kang groundbreaking ka itong kunya na hospital sa BRHMC and of course itong Heaven parang Heaven na programa man kang DSWD Bicol. Yan, salamat na lang kay Ma'am Sally Loses ating kay Sir Eli Kalisura kang ako Bicol Party. Si Congressman Jel Bungalon dahil mo kukumustahon. Ano tabi? Si Congressman Jel Bungalon. Si Congressman Jel Bungalon, iyo man, kaya lang kang nagkaigo ni groundbreaking ceremony baga sa itong kunya na sa hospital sa probinsya ng Albay.
ang naging West PD Honor duman si Congressman Elizaldico, pati naman kan magkaigwa ning groundbreaking ang project man ito bagang Garo Heaven Shelter kan DSWD karon man sa naging West PD Honor si Congressman Elizaldico and presente man of course si Congressman Jail Bungalon kang ako. Nangaki na kaya so agom. Oo, nangaki kaya so agom kaya di siya nagkunyan, nakakunya. Pero before that, bago mag-abot itong aldaw na ito, enot na nagpasiring, nag-atubang sa nagkapera mga stakeholder si Attorney Jail Bungalon bago kay itong kaaldawan kang groundbreaking. Kang groundbreaking na tabi karon sa Philip Day na nakaiba si Congressman Jail so agom niya nangaki na. So congratulations kay Congressman Jail Bungalon na igwa na sindang baby boy. Yan, congratulations sa mag-agong. Pwedeng maging junior. Pwedeng maging junior. Igwa na successor si Attorney Jail. So yan tabi na promesa tabi karon sa Philip si Congressman Elizaldico na magpapadagos ang pagtao ni magagawin na programa kang grupo kang Ako Bicol Party List igdi sa interong Kabikulan. Yan sa tuyong informasyon gikan sa location Rafa Cáceres. Field Report! Salamat karondang Raquel sa mga dugang mong informasyon. Ali dyan sa luwas. Nasa 85% naman na handa ang syudad kan Legazpi para sa pagiging host kan gigibo na Private Schools Athletic Association o ining National Prisa Games 2024 na mapuon sa aga. Ini man ang pigkompermar mismo kana Department of Education Legazpi Division Sports Officer Francisco Dexter Seson kung sain sindaan na sa finishing touches na sanaman. Mientras na 90% naman ang handa ang mga billeting areas na dadagusan kan mga delegado asin sinisigurong ang mga ini ang magiging kontento asin ligtas. At yan, ipagpapadagos po niya to yan. Field Report! Nagbabalik si Karondang Atan, pasok. O yaman an sa tuyang dugang na informasyon sa lado lokal, dakop ang sarong 36 anyos na lalaki na tigbistong si alias Tomas. Duman sa pinagsagibong drug by bust operation kan nakalis na aldaw sa barangay Kalayukay, Banwanin, Santo Domingo, Albay. Sigon man sa report, nagkagat sa paon ang sinambit naman na suspitsado kan pamakalan kani an po surveyor nin sarong sachet kan pinagtutubudan na sabu asin kan magkaarabutan ini in drug items asin buy bust money tulos naman na tigputasan ang sinambit naman na suspect nako apat sa iyan tulong pidaso din plastic sachet na pinagtutubudan na sabu asin non-drug items sa ngunyan presente ng nakadetiner ang suspitsado sa kustodiya ng pulis para man sa magkakanikong disposisyon. Dugang na informasyon sa lado lokal. Kamarkada Karonda, Jonathan Oliva, reporting. Field Report! Salamat Karondang Atan. Lapit sa pagkakadakop ni Umas. Pasa kaya, di ka mo nagpupundungod. Isinang makararaot sa awak. Maglalaga sa nakuno. Daking uno piglalaga. Makakukuha man kuno paling. Samantalang nagpuon naman siabutan sa syudad ang mga delegado konsein inaasahan ang kabilugan na 10,000 digdig pag nakompleto mientras na igwaman na pinagandang 15 billeting schools sa Legazpi asin sa tabang kan DepEd Albay nagkaigwanin duwa pa sa Daraga. Dagdag pa ni season, puspusan naman ang ginigibong paghahanda kan mga autoridad arog na sa naman kan engineering office
Public Safety Office sagkod sa barangay level kay baan ang mga tanod pati naman ana pag-alerto sa Incident Management Team na binibilog kana PNP, BFP, Red Cross, Health Offices, Water District, Aleco asin iba pa na sarong multi-sectoral center na handa sa pagresponde sa anuman kun kaipuhan kan mga delegado. Ini man an matindi. Nagkariribok palan ang mga gorilya. Ibang nasyon po ini, takadakol gorilya. May leader naman palan pati ang mga gorilya. Na yun nagsaway pambira. Dapat dyan sa West Philippine Sea, daraunan mga gorilya. Tanganing iyong pauntok kan mga Chinese national na nangaabuso sa nasyon Pilipinas. Nakabalik naman ang apat na hoben na Bicolano hali duman sa endang mga internship program sa 2023 Young Filipino Farm Leaders Training Program sa nasyon kan Japan. Ana Filipino Young Farmers Internship Program sa Taiwan, yun dakulang bagay tabang sa mga Pilipino. Pati pala na probinsya kan Katanduanes ang nakamati manin mahiwasan na power interruption. Ngunyan na pagkaaldaw on alas 7 hasta alas 12 nin udto pambihira. Para po kitang 22 minutos makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Kumusta sa mga parantabay niya to dyan sa Banuan ka na Baaw, ki punong barangay Nini Ablan kan barangay San Jose, kay Manay Munching Maglaped, ki Christina Naiti Magtarayo Pahar, dasin man Kati Sumayaw dyan po sa barangay San Nicolas. Siyempre ki Mading Rose Batan saka ki Miss Ana Proel dyan po sa barangay Salvacion. Dyan sa Banwaan kan Baaw, perminan naman na ayaon sa likod ni Kagawad Cherry sa pugay si Charlie ha. Pero nga perming may gwardiya sibil. Kamu man daw ay di naman wag para isipanin kung ano-ano. Normal tagong babantayan.
Oy, congratulations pala sa delegado ka na Iriga. Ining mga nanggana duman po sa palarong pambansa. Sabi digdi, congratulations to all the winners of the Palarong Pambansa 2024 held last July 9 up to 16, 2024 at Cebu City. The city government of Iriga through Mayor Wilfredo Rex Uliba, Vice Mayor Edsel Serrano de Maiwat, and the members of the 28 Sangguniang Panlungsod, together with City Administrator Attorney Nonoy Waperina II and the Executive Secretary Jor-El Kaayaw, proudly celebrates your outstanding achievements. Your achievements serve as a source of inspiration for our community, showcasing the spirit of excellence and sportsmanship. We look forward to seeing you continue to excel and bring pride to our city and future competition. Ining si Mark Ayan Alangkao, naka-receive po nin bronze sa kawat na arnes full contact feather weight over 52 kilograms up to 56 kilograms boys. Tapos ining si Ana Marie Valenzuela, nakakuha man in gold sa kawat na para game swimming, 50 meter freestyle butterfly and backstroke girls. Tapos silver ining si Precious Kathleen Awa sa kawat pong billiards 9 balls girls secondary. Tapos Region 5 Bicol Balkans nag first place bilang most eco-friendly delegation. Third place pinakamatatag na delegasyon. Naroman sana pala itong matatag curriculum. Palanso launching ka na First Food Redemption kan DSWD Walang Gutom 2027 Food Stamp Program in Erga City, Camarines Sur. Tataramdig di si Madel Berosa and City Social Welfare and Development Officer ka na siyudad po nin Iriga. Digdi sa Walang Gutom program. Tapos ining pag-celebrar kan lokal na gobyerno kan Iriga. Dapit digdi sa Persons with Disability Affairs Office led by Mrs. Lilibet D. Panga. Pinag-ribaya na pala na PIDAW officer. Organized a symposium to mark the National Disability Rights Celebration on July 17 this year. The event took place at the Erga City Sports Center, New Government Center in Santa Cruz Sur, Erga City. Symposium aimed to raise awareness and educate the public on the rights and legal protection for persons with disabilities. Present in the event was Executive Secretary Jor-El Kaayaw. Key speakers at the event included Attorney Stanley Noel C. Aguilar, who provided an in-depth discussion on the rights of PWDs, and Attorney Lee Juan Mario Kaayaw elaborated on legal issues pertinent to the community. Mayor Rex Uliba delivered an inspirational message emphasizing the significance of recognizing and upholding the rights of PWDs.
He reiterated his administration's commitment to supporting events and initiatives for the marginalized sector and ERIGA, highlighting that the Areva administration prioritizes the well-being and inclusion of PWDs. Ngayon, antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapiraliwat ng mga pagirumdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa laon. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa lumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom Papaya. White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom Puti ka in 7 days. Oh, yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. High blood, hypertension,
alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Pana po kitang 35 minutos makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Yan palan sa partido. Guaman in water interruption, pambira. Service advisory, presentasyon, rescheduled water interruption. July 25, 6 p.m. Bangi. July 26, 6 a.m. Aga. Na rason, cleaning of reservoir affected areas, all areas covered by PDE, PWSS at presentasyon. May abiso padigdi. Pagbalik nin serbisyo nin tubig, dahil po muna magkuanin, inom muna tubig, obserbaran po muna hanggang maglinaw ang bulos nin tubig, ta magkakaigwaman po nin flushing sa linya para malinigan man ang mga tubo na inaagihan kan tubig paduman sa satong mga harong. Ang aktibidad na ini taon-taon ginigibo para mas asigurar na malinig as in ligtas ana sa tong inom na tubig hali sa PDA, PWSS saruman po ini sa mga susundo na yaon sa water safety plan kana PDA, PWSS. Ang gabos na konsumidores kana PDA, PWSS magkakaigwanin paglinig nin reservoir sa planta nin presentasyon sigun kay ni mawawara nin tubig sa maabot na Hulyo 25 nga na taon po na alas 6 nin Bangi sagod sa alas 6 nin aga sa banwaan nin presentasyon kaya po magtipo nin tubig para sa paghanda kan pagkawara ning tubig. Tapos igwaman pala nin isyo dapit sa water interruption sa Haralangkaw asin Hararayong Partikan Goa Service Area. Gustong ipaaram sa mga consumers kan PWSS Goa na presenting interruption kan serbisyo ng tubig sa mga lugar na may halangkaw na elevation asin mga Hararayong Partikan Goa Service Area iyo ang daraman kan construction kan
kadagdagan na retaining walls kan maslog water source impounding structure na para sa ongoing construction kan bagong Goa water treatment plant. Nagdulot nin pansamantalang diversion kan tubig sa water source ana pagbubulos kan pundasyon kan nasambit ng retaining wall kan kontraktor kan proyekto inian nagresulta sa pagbaba kan level kan tubig sa source asin kasunod naman kan low production sa Hiwakloy water treatment plant. Inaasa na matatapos ngunyan alas 6 nin Banggi. Puro na sa nabagay ni sa tubig. Ni sa Barit Waterworks sa Santiago digdi po sa siyudad kan Iriga kun so arin so mauran-ura na nagpaparawara-wara na naman bagaan supply na tubig. Tapos sabi ninda kan mainit so panahon kunyang kaya ngayon nagbabaan water level. Kunyan naglangkaw nan water level man giraray. Da na pisadtuan, pauda-uda man permi ito tubig. Una iton ngod. Kaya ang mga ngod nagtatyaga na sa irrigation siton iraram katulay. Kabarit magsasagab iba. Malinig mambaga ang tubig gali dyan po sa mga burabod sa may barit. Kaya grabe na pong kukonsumo kan mga tao. Kan panahon, nagsasakdo sa nangani sa bubon, may gripo, nabubuhay man. Kaya man baga nakokontaminate sa mga tulak. Ngunya, nagkaigwa na lugod nin mga water district na mong problema nan sa tuyang mga kababayan. Minsan pati ang tubig nali sa water district. Kolor gatas na nasobra na nin chlorine. Sana sa Prime Water, Iriga City Water District, kung minsan, ang namit kan tubig, chlorine na. Bako naman tubig. Pwedeng malinigan ang sa imong tulak. Yan sa Banwaan kan Nabua, ibang klase man ang tubig yan. Taklaon. Paguna kan mga taga-Banwaan kan Naba ta naglaog so tubig Pilipinas nakipag-joint venture mapapakarahay man so sa indang supply na tubig lo mismo mayo man pagbabag-o hasta ginibo na naman nga ning tubig Nabua. Mga magagayon pong supply ng tubig, digdi talaga sa ano yan? Siyudad kan Iriga, tapos sa Banwaan kan Baaw. Kumbaga, mayong problema pag abot sa kalinigan kan tubig. Nagkakaproblema na sana kung minsan duman sa mga tao na magmamanihar ka na sarong water district. Nadigdi sa siyudad kan Iriga. Kan maki-joint venture sa Prime Water, nagkaigo ba ganin problema. Kahit tulugod ngayang mayong joint venture, marhay sa serbisyo kan Iriga City Water District. Kan maglaog na po sa Prime Water, kadakol ng mga sinapong problema. Hasta kan mga nagtalikod na panahon, igwang mga nagburok-burok na sa tulak. Diyan sa San Isidro.
Itong mga nakainom ka na tubig na hali sa ICWD. Tapos dahil man po na resolveran baga. So, ibang lugar, sagkod ngunyan, maayo man giraray na supply na tubig. Yan nga ni sa mountain unit kan iriga inda kung ano na ni status kay itong blessingan kay ito tapos itong dyan po sa barangay Santa Maria nasagkod ngunyan dahil maaraman kung nag-ooperar na ang Santa Maria Pumping Station. Digdi po sa syudad kan Irigat, sabi ka ito, may mga hinapot akong mga eksperto. Diyan sa Iriga City Water District, nga almost 50 million ang gagastuson niya. Ako, grabe man. Tangani sa nang mapabulos ang tubig sa nagkapirang barangay. Napagtaraid po kan barangay Santa Maria, diyan sa mountain unit. Tagkod bagangon yan, sige an daranin tubig kan General Services Office. Kan lokal na gobyerno kan syudad nin Iriga nin mga inumo na tubig diyan sa nagkapirang barangay sa mountain unit. Ano daw ang masabi kay ni Reverend Father Tito Oliva? Chairman of the board kan Iriga City Water District. Saka ito sabi, pahaliw na dyan. So, prime water, malatayaon pa bagagiraray. Ang branch manager kan prime water. Bako man po kayang basta-bastan pagpapahali kayan. May mga pinirmahan yan. Kumbaga may MOA. Wana po kitang 45 minutos makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Kumusta man ki Gemini Puso dyan po sa Lebanon. Ki Lynn Baracena Rambuyong asin man ki Wen Salcedo Aguilar dyan po sa Nasyon kan Saudi Arabia. Kumusta man dyan sa Laguna ki Ma'am Esther Gunawon. Ma'am Doti Ebareta Amanse. Siyempre ki Jen Ebareta sinman ki Der Ebareta. Diyan po sa barangay San Isidro. Viral ngunyan na iriwal ka na mga magbabarkadang gorilla. Sa social media and video kan sarong silverback gorilla na pinag sasawayan gulong o unrebook na pinagpunan kan sarong grupo ka na mga miyembros ka ini.
presenting may 2.6 milyones na views ang nasambit ng video na may 21k likes as in 1.9k reposts. Mahiling po ka sa viral video na ini ang pag-atake kan saro sa mga mid-sized gorilla sa saro pa na may pasanin baby gorilla sa likod ka ini. Tulos man nag-aksyon ang pinakadakula sa indakan mahiling ang nangyayari na ribok asin pinagdaranin o sugod nin tackle ang pasaway na gorilla. Dahil man tulos pinagbutusan kan leader ang pagkapatong kan braso ka ini sa makulit na miyembro niya sagkod makarayo ang magnanay na gorilla. Pati gorilla nagkakaribok na. Naghahanda naman si Ira Villegas para sa iyang kamauutan na makipaglaban sa Olympic Games. Si Villegas na tubong Tacloban City ana mapasiring duman sa Paris asin ana sa iya makakalaban si Latislava Chokanova kan Bulgaria na may unanimous na 5-0 decision sa women's 50 kg na first boxing world Olympic qualification tournament duman sa Italy kan nagtalikod na Marso. Hoy, kumusta man pala sa mga amigo tang mga para tenda dyan po sa Merkado Publiko kana Ciudad din Iriga. Saro sa naririsa niya to na obserbaran dyan po sa rice section kan Merkado. Pinagabugta ka na bagayanin mga barandilya tanganing day pagparaparkinganin motor. Kaya so nangyayari, so mga motor dyan nalugod sa pigaagihan kan mga masaod. Nya ko dahil mo na baga maintindihan ang dalagan kaining digdi sa may rice section. Sabi kan mga market enforcer bawal na mag park dyan ang mga may motor. Ta delikado na ang porsyon na yan baka mahugmakan pa ang mapark. Na talagang edipisyo po may mga tama na. Ang pinagngangalas ko man dyan, tayo nga ng mga sidewalk vendor nagtitinda pa sa irarum kan rice section. Ay ano yan? Ito pala na mga sidewalk vendor dahil natatakot na mahugmakan. Kan nasulong portion kan rice section. An pinagatutok do pati kan ibang market enforcer so dating retired police. Si Asari na yung ngayon nag-order na dain na ngayon pagpaparkingan an rice section kan
merkado publiko, ito pong porsyon na nasulo, ta delikado na nga. Sabi ka na Bureau of Fire Protection. Ano ang pinagigibo ni Fatima Uyado, ang market superintendent kan siyudad po nin Iriga. Kung talagang habo na dyan paparkingan, ay di dapat dyanin magparking. Kung mahugmakan man talaga, maray kung simbagon kan sinambit ng opisyal, an madidisgrasya dyan sa naon ang bita ng lugar. Baka magkaigwa pa po nin problema. Ini pinagtutukar sa na niya to, herak man duman sa mahuhugmakan kan porsyon na yan kan rice section na nasulo. Sabi ka ito may bareta na papakonstruhiranan in bagong merkado dyan sa naunang bita ng lugar. Kan makaulay ko si Attorney Nonoy Wapirinan, City Administrator po kan Iriga. 5 mil sa naman ang budget kay itong mga paratinda dyan na naka-insured. Kung baga, babayadan sa insurance o ang babayadan kan insurance, 5 mil sana itong kada saro na naka-insured. So, sa indang tindahan, dyan sa nasulong porsyon na yan, kan rice section. Kaya sabi ni Attorney Wapi, gaumno sa naman ngayon, dikit man ngayon pundo na itatagama dyan. Tanganing makonstruhiran nin bagong merkado an rice section. Iyan nga ni po dilapidated na ang pinakamaraykan, i-demolish na lugod. Kung igwapo dyan in mahugmakan, tamaan, dahil taman pinagmamawot. Kaya lang, nagngiri na baga pag nag-aagi nga na ako dyan. Kundi ang mga para tinda pala, itong iba na sidewalk vendors, dahil nangingiri. Iyan po, madepende ki ano yan, ki Mayor Rex Olivas and man ki Vice Mayor Idsil Di Maiwat ka na syudad nin Iriga, kung ano ang sa indang mga nakatalaan na plano, programa dapit sa pagkonstruher nin bagong merkado publiko dyan sa porsyon ka na rice section. Dakol po kan mga nagahalat kung ano ang gigibuho na dyan. Nagpahayag ang sarong grupo nin mga negosyante sa nasyon na pagsuporta para sa dagos ng paghalikan mga Philippine offshore gaming operators sulit sendang mga illegal na aktibidad. Sigon sa nasambitan ng grupo, uyon sinda sa rekomendasyon ni Finance Secretary Ralph Recto si National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan na dagusan ng ipagbawal ang operasyon kan pugo sa nasyon. Sigon sa pahayag kan NEDA, igwanin minimal na kontribusyon na 0.2% ang pugo sa ekonomiya kan nasyon, labi subuotan sa indang pag-aadit huli sa kadakol na insidente na imbelto ang mga nag-ooperar ng illegal na pugo. Ang mga grupo binibilog kan Makati Business Club, Alyansa Agrikultura, Financial Executives Institute of the Philippines, Foundation for Economic Freedom, Institute of Corporate Directors, Justice Reform Initiative, Management Association of the Philippines, asinman ang UP
o ining University of the Philippines School of Association kan mga alumni sa ekonomiya. Ano daw, mahali daw talaga ang pugong ini, pero kaya may mga nagkikita man digdi. Nagluluwas nga ni ang pangaran ni Are Roque, ang dating spokesman ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Na yusubot ang legal head kana pugo duman sa Porac, Pampanga. Bueno, inaabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya to sa pagpaabot nin informasyon si Jonathan Oliva, Raquel Caceres, asin man Glinda Biares. Sa lado technical si James Oco, sa information si Ricky Sagayap. Sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanzon na may pinaghahanda na para sa West Philippine Sea. Tanda na dahil itong mga tusok-tusok. Ako man po si Philip Serdan Barasena, nagpapadyos mabalos kan sendong dahil sawang pag-antabay.